An traoù hud. Pa oan er skol dija, er CP, just em kichen e oa ur paotr na blije ket dezhañ al labour hag a displege din traoù da skouer. Eñ 'neus displeget din penaos ober gant ur bandulenn. Er CP 'm eus desket an dra-se. Ya, hag eñ 'noa lâret din oh te ganit oh la pa vi bras e vo ganet Oh, pe, pevar a baotred, pevar, ah, pevar mab, ha gwir eo, RCP 'm eus desket an dra-se. Neuze, atav on bet techet d'ober war-dro an traoù hud giz-se. Hag a-hend-all, gant ma mibien, gant ar pevar faotr-se, em eus c'hoariet alies c'hoarioù roloù, 'vel lâret gant an dra-se. Hag aze em eus klasket meskañ an daou. Neuze, e dibenn al levr-se em eus ijinet danevelloù, aze eo galleg marteze ya, galleg, brezhoneg hag en tu all ar memes tra e saozneg hag e sinaeg. Familh 'm eus e Bro-China, setu perak zo sinaeg. Hag penaos 'vez implijet al levr-se? Pa vez Ur skipailh tud, lakaomp ur familh, gant bugale zo moaien da c'hoari ivez hein. E vez unan a vo al lenner, a vo gantañ a vo lennet an istor. N'eo ket hir, e-pad un eurvezh. Pemp goulenn a zo bewech. Neuze, ret eo chom a-sav pa vez ur goulenn. Pa vez ur goulenn e vez implijet ur fichenn se vo kavet diaes eo ganin kavet ar fichenn met ouais setu ar fichenn evit skrivañ ar respontoù skrivet vo ar respontoù evit pep goulenn e vo skrivet ar pezh a vez soñjet goude prederiañ met N'eo ket achu. Skrivet 'vez ivez ur respont a vo kavet dre un doare kevrinus, dre un doare hud. Hag e dibenn an abadenn e vo roet poentoù evel-just, poentoù pe poentoù, e vo roet da pep c'hoarier hervez ar respontoù mat. Ar respontoù kavet gant ar penn pe ar respontoù kavet gant un doare hud. Hag en dibenn an abadenn, an dud a c'hall soñjal Ah ya, a-benn ar fin, gant ar bandulenn 'm eus kavet muioc'h a respontoù mat. Pe get, o lâret, oh n'eo ket mat ar bandulenn, klask a rin gant un dra all. Neuze, e penn kentañ al levr e tisplegan penaos implij ur benveg hud. Da skouer, e Bro-China e vez kemeret pezhioù moneiz hag e vez kavet penaos lâret tresadennoù aze hein ar demezioù lakaomp skeudennoù ar mene petra 'giz-se e bro Mongolia e bro Vongolia kentoc'h Vongolia n'eo ket sur e vo kavet ganin setu e vez implijet un askornig. Moaien zo da implij an askornigoù a vez implijet gant ar vugale 'ba ar porzh-skol. Aze eo unan am eus prenet o tont deus Mongolia hein. Neuze un dañvad deus an dañvad kwa, un askorn dañvad. Dre vras, an hini, displeget eo amañ penaos c'hoari kwa, met an hini a c'hoari gant an dra-se a daol se aze eo ar c'haor. Neuze ar c'haor, ar biketenn e vez lâret ivez. Amañ zo un toull. Neuze eo ar respont a zo n'eo ket, nann. N'eo ket mat. Neuze e vo respontet nann. Bon, lakaomp e vo un dra all. Aze eo ar c'hañval, le chameau. Peogwir amañ zo giz-se ur stumm aze. An dra-se zo zo nann. Marteze e vo ya. Setu ar marc'h. Aze ar marc'h, ya. Ha pa vez... Ah ben setu, mais gentil eo, hein, peogwir en deus kinniget din tout ar stummoù. Aze an dañvad, gant ur bos aze, an dañvad. An dañvad zo ya. Neuze, an, an hini a c'hoari gant an dra-se a skriv, a respont, a blij dezhañ, met respont ivez an askorn. Peogwir en deus choazet bezañ ur chaman deus, deus Mongolia. Bon, an hini 'neus c'hoant da vezañ un drouiz deus Bro-Iwerzhon, A implijo an ogamoù. Ho anvez an ogamoù? An dra-se zo un doare kozh a vije, a vije implijet e Bro-Iwerzhon da skrivañ. Pep lizherenn, an dra-se zo ul lizherenn, ha pep lizherenn a arouez ur we'enn, ur wezenn. Da skouer, me ret eo din truchañ un tamm, ar bev, ar bev, ar bev a zo, pop, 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 an dra-se, ya, an dra-se zo ar bev. Met. Pep tamm koad a vez implijet aze da respont ya pe nann. Neuze an hini a neus choazet bezañ drouiz a c'hoari gant an dra-se hag a skriv ar respontoù ivez. Ar moaien zo da respont en doareoù all, evel-just pezh a blij din. Alors an dra-se 'm eus lakaet evit Breizh peogwir e Breizh zo ur bern tud a implij ar momeder, ar bandulenn. Vez ket lâret met Berthou amañ, Berthou, paotr a zo amañ. Neuze aze e tisplegan traoù. E-barzh al levr e vez moaien ivez da dizoloiñ sevenadur ar bed, met sevenadur deus an tu hud kwa, kevrinus kwa. Neuze displegañ a ran penaos e vez implijet ur momeder hag an hini a neus choazet bezañ Ar Breizhad a glasko bon amañ evidon-me eo ya hag e-giz-se eo nann pe n'eo ket. Neuze e-giz-se e vo respontet ivez. Ha pep den a respont unan a vo ur chaman deus Bro-China hag pe tibetan a vo respontet gant an dra-se. An dra-se zo eeun. Gall a ran displegañ buan-buan. Giz-se e vez graet evit goût hag-eñ eo ya pe nann. Tri ha tri ha tri ha tri. Neuze pa chom unan eo ya, pa chom daou eo nann, ha pa chom tri eo ret adkregiñ. Setu. An dra-se zo un dra deus bro Tibet ha pe China quoi. Bon, ne c'hallan ket displegañ pep tra, met dre vras eo an dra-se. Hag e-pad ar c'hoari, unan deus ar goulennoù a zo treuzkas mennozhioù. Neuze, da skouer, pa vez ret choaz liv roz un itron 'barzh un istor, an hini a lenn a soñj a soñj en ul liv, da skouer, eñ a soñj mat e vefe ru quoi, ru, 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 ne lâr ket quoi. Ha tout an dud a glask divinout. Ar memes tra e dibenn ar c'hoari e vo sellet. Neuze, e-keñver an istorioù, da gentañ eo istorioù bet ijinet ganin. Met lakaet 'm eus ivez istorioù gwirion, da skouer traoù diwar-benn Nostradamus 'm eus lakaet, traoù diwar-benn Apollo, traoù gwirion met kevrinus kwa, traoù diwar-benn arzhed Pireneoù da skouer, traoù hud un tamm, Fidel Castro, enfin traoù e-giz-se. Neuze traoù gwirion a zo ha traoù am eus ijinet kwa, e-keñver an istorioù kwa. Ha a-hend-all zo moaien da implij al levr e-unan. Pa vez implijet e-unan zo moaien d'ober taolioù e-se reusit 'vel lâret e galleg kwa, gant kartoù pe traoù giz-se. Neuze e tisplegan penaos implij ur bandulenn e-unan evit c'hoari. Skouer, moaien zo d'ober c'hoarioù e-unan. Hag ur c'hoarioù a displegan ivez gant traoù-se. Hag ouzhpenn 'barzh al levr em eus kinniget ivez d'an dud, evit ar re a fell dezhe mont pelloc'h, zo traoù a zo hud gwirion. Setu. Se tri live a zo lakaomp. Kompren a bon, bon marteze eo diaes da gompren ar wech kentañ, met n'eo ket ret lenn tout an traoù-se, hein. Moaien zo da lenn hepken ur bajenn evit c'hoari quoi. Setu. Neuze an dra-se zo e peder yezh ha nevez zo em eus graet ar memes tra, n'eo ket ken ker e seizh warn-ugent hag ugent, hag aze eo galleg tout quoi. Mais c'hoant 'm boa d'ober e brezhoneg memes tra peogwir skolaer e oan divyezhek a-raok ha neuze ar re hag a ra brezhoneg hag a desk brezhoneg hag a zesk brezhoneg lâret amañ a c'hallont c'hoari e brezhoneg Met en ur truchañ un tamm, en ur sellet un tamm war ar bajenn gallek quoi, neuze zo moaien de, de, setu. Setu evit al levr-se. 17, 17 doare da divinout an treoù hon eus lakaet quoi. Met plijus eo peogwir treoù zo deus Bro-Afrika, treoù zo... ya, ya.